Kabel UTP sendiri terbagi dari dua jenis, yaitu kabel straight dan kabel cross. Kabel straight merupakan jenis kabel yang pemasangan dan urutan warna dari setiap kabel ataupun ujung kabelnya itu sama. Contoh dari penggunaan dari kabel straight itu sendiri yaitu untuk menghubungkan komputer dan switch. Selanjutnya, kabel cross merupakan jenis kabel yang pemasangan dan urutan warna dari setiap ujung kabel itu berbeda. Contoh dari penggunaan kabel cross itu sendiri yaitu untuk menghubungkan dua komputer secara langsung. Adapun alat dan bahan yang dibutuhkan dalam membuat crimping kabel UTP ini yaitu dua kabel UTP yang masing-masing setiap kabelnya itu berukuran 1 meter, satu buah tester, tang untuk crimping, dan beberapa buah RJ45. Selanjutnya kita akan memasuki langkah-langkah dalam pembuatan kabel cross. Langkah awalnya, pertama kita ukur terlebih dahulu, kemudian kita potong kabel dari UTP ini. Selanjutnya kita luruskan kabel-kabel tersebut. Jika sudah lurus, barulah kita susun sesuai dengan warna dari kabel cross itu sendiri. Untuk kabel ujung yang pertama, itu warnanya kita samakan seperti membuat kabel straight. Kemudian kita potong dan harus sejajar. Kita ukur sesuai dengan RJ45-nya. Kemudian kita potong, usahakan sejajar. Barulah kita pasang kepada RJ45-nya. Kemudian kita crimping. Setelah kita crimping, kita periksa apakah kabelnya ini goyang atau tidak. Jika tidak goyang, berarti kabelnya sudah baik. Dan juga ujungnya sudah masuk semua. Selanjutnya, kita akan memotong kabel pada ujung 2. Kita melakukan cara yang sama. Kemudian kita rapikan kabelnya menjadi lurus dan terpisah. Setelah kabelnya rapi, barulah kita susun sesuai dengan warna pada ujung kabel 2. Jika warnanya sudah berurutan, kita samakan kembali kabel-kabelnya menggunakan crimping. Barulah kita pasang ke RJ45. Setelah kabelnya masuk semua, barulah kita crimping. Kemudian kita masukkan dan kita crimping. Maka kabelnya akan seperti ini. Setelah cukup aman, maka kabel yang akan terlihat akan seperti ini. Ini kabel 1 yaitu
merupakan kabel cross, yang satunya lagi kabel utamanya ini sama seperti straight. Selanjutnya barulah kita hubungkan ke testernya. Maka hasilnya akan seperti ini. Urutan dari kabel cross itu sendiri bisa dilihat dari 1, 1, 3 dan seterusnya. Selang-seling dia. Di sini saya akan membuat crimping kabel UTP. Langkah pertama, ada baiknya jika kita mengukur kabel UTP dan RJ45-nya agar ukurannya sesuai. Kemudian barulah kita mengupas kabel UTP-nya menggunakan crimping. Setelah itu, tariklah ujung kabel, kemudian rapikan setiap lilitan kabel pada kabel UTP. Setelah kabel rapi, kemudian susunlah kabel UTP tersebut sesuai dengan kabel straight. Adapun susunan kabel straight itu sendiri yaitu dimulai dari putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Setelah kabel tersebut tersusun rapi, kemudian potonglah menggunakan tang crimping. Lalu barulah kita masukkan kabel UTP tersebut ke dalam RJ45 sampai benar-benar semua kabelnya masuk ke dalam lubang pada RJ45 tersebut. Setelah memastikan kabel UTP tersebut ke dalam RJ, barulah kita melakukan crimping menggunakan tang crimping. Maka ujung satu selesai. Selanjutnya, pada kabel ujung 2 kita lakukan hal yang sama, yaitu mengukur kabel dan juga RJ45 sesuai dengan ukuran. Barulah kita kupas kabel tersebut menggunakan tang crimping. Setelah kabel sudah terlepas, pelindung kabel telah terlepas dari kabel tersebut, kemudian kita rapikan setiap ujung-ujung kabel yang berlilitan. Karena kita membuat kabel straight, maka ujung kabel 1 dan ujung kabel 2 itu sama. Jadi, kabel 2 juga urutannya sama seperti kabel 1, yaitu dimulai dengan putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Setelah kabel tersusun rapi sesuai dengan urutannya, alangkah baiknya jika kita mengukur RJ45 dan kabel UTP tersebut, agar jika kita potong nanti, ukurannya tidak berlebih dan tidak kurang. Setelah urutan kabel itu rapi, barulah kita masukkan ke dalam RJ45. Sama seperti sebelumnya, kita sebaiknya memasukkan kabel-kabel tersebut sesuai dengan warnanya, dan juga harus memasuki setiap lubang-lubang yang ada pada RJ45 agar nantinya arusnya akan berjalan. Kemudian barulah kita crimping menggunakan tang crimping.
maka kedua kabel, yaitu kabel 1 dan kabel 2 akan terlihat seperti ini. Selanjutnya akan kita pasang pada tester. Nah, di sini kita dapat melihat urutan dari strike itu sendiri, yaitu dimulai dari angka 1 sampai dengan G. Dia itu akan berurutan antara sisi kiri dan sisi kanan. Saya telah berhasil membuat dua kabel, yaitu kabel cross dan kabel cross, dan juga kabel straight. Selanjutnya kita akan mengetes ulang kegunaan dari perbedaan antara kabel cross dan straight. Kita pasang. Ini merupakan kabel cross yang setiap urutannya itu berbeda, yaitu yang satunya dimulai dari 1, sedangkan pada ujung kabel yang lainnya itu dimulai dari angka 3. Sekarang kita akan tes pada kabel straight itu sendiri. Kita akan lihat perbedaannya. Kita pasangkan. Dan kita lihat hasilnya. Pada tabel straight ini sendiri, dia akan urutannya sama di antara sisi kanan dan sisi kiri. Sekian cara pembuatan crimping kabel UTP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.